Lord Baron. Non, tu n'es pas un aigle, crie le serpent, quand son vol faible encore trompait sa jeune audace. Et déjà sur le dos de ces monstres rampants, du bec vengeur de l'aigle, il imprimait la trace. Puis, le front dans les cieux de lumière inondée, les yeux sur le soleil, les ongles sur la foudre, il dit à ces serpents qui sifflaient dans la poudre: « Que suis-je? Répondez. » Telle fut ton noble essor, Baron. Et quelle vie, vieille de gloire en un matin, d'un bruit plus imposant, d'un éclat plus soudain, irrita la mort et l'envie. Par de lâches clameurs, quel génie insulté, dans son obscurité première, changea plus promptement et sa nuit en lumière, et son siècle en postérité. Poète, respectez les prêtres et les femmes, ces terrestres divinités, comme dans les célestes âmes, l'outrage est immortel dans leur cœur irrité. Un temple, qu'on mutile, recueillit Voltaire, vain refuge, et l'écho des foudres de la chair, que le prêtre coutume à maudire un grand nom, tonne encore pour chasser son ombre solitaire des noirs caveaux du Panthéon. Baron, tu préféras, sous le ciel d'Ibérie, des roses de Cadix, l'éclat et les couleurs, aux attraits de ces nobles fleurs, pâles comme le ciel de ta froide patrie. De là tes jours de deuil, de là tes longs malheurs, des vierges d'Albion la beauté méprisée, te poursuivait jusqu'au cercueil, et de l'Angleterre abusée, tu fus le mépris et l'orgueil. En vain leurs yeux ardents dévoraient tes ouvrages, l'auteur par son exil expia ses outrages. Et tu n'as rencontré, sous des cieux différents, des créneaux de Chillon aux débris de Mégare, des gouffres d'Abydos aux cachots de Ferrare, que sujet d'accuser les dieux et les tyrans. Victime de l'orgueil, tu chantes à les victimes, qui l'immolent sur ces autels. Entouré de débris qui racontaient des crimes, tu peignis de grands criminels. Rebelle à son malheur, ton âme indépendante n'eût pu sans désespoir porter le joug de fer, persécuté comme le Dante, comme lui tu rêves à l'enfer. L'Europe doit t'absoudre, en lançant l'anathème sur tes tristes imitateurs. La gloire n'appartient qu'au talent créateur. Sois immortel, tu fus toi-même. Il brille d'un éclat que rien ne peut ternir, ce tableau de la Grèce au cercueil descendu, qui n'a plus de vivant que le grand souvenir de sa gloire à jamais perdue. Contemplez une femme avant que le linceul, en tombant sur son fond, brise votre espérance, le jour de son trépas, ce premier jour du deuil, où le danger finit, où le néant commence. Quelle triste douceur, quel charme attendrissant, que de mélancolie, et pourtant que de grâce, dans ces lèvres sans vie où la pâleur descend. Comme votre œil avide admirant frémissant, le calme de ses traits dont la forme s'efface, la morne volupté de son sein pâlissant. Du corps inanimé, l'aspect glace votre âme. Pour vous-même, attendri, vous lisez vos destins, dans l'immobilité de ces beaux yeux éteints. Ils ont séduit, pleuré, lancé des traits de flamme, et les voilà sans feu, sans larmes, sans regard. Pour qu'il vous reste un doute, il est déjà trop tard. Mais l'espoir un moment suspendit votre crainte, tant sa tête repose avec sérénité, tant la main de la mort s'est doucement empreinte sur ce paisible front par elle respecté, où la vie en fuyant laissait la beauté. C'est la Grèce, as-tu dit? C'est la Grèce opprimée, la Grèce belle encore, mais froide, inanimée. La Grèce morte. Arrête et regarde ses yeux. Leurs paupières longtemps fermées se rouvrent à la clarté des cieux. Regarde, elle s'anime. Écoute, sous ses chaînes, son corps frémit et s'est dressé. Ce pur sang que le fer a tant de fois versé, pour se répandre encore bouillonne dans ses veines. Son front qui reprend sa fierté,
pâle d'un long trépas, menacé se relève. Son bras s'allonge et cherche un glaive. Elle vit, elle parle, elle a dit « Liberté ». Morte, tu l'admirais. Vivante, qu'elle est belle. Tu ne peux résister à son cri qui t'appelle. Tu cours, tu la revois, mais c'est en expirant. Ah, qui pourrait des Grecs retracer les alarmes, les vœux, les chants de deuil mêlés au bruit des armes. Autour de la croix sainte, au pied des monts errants, le peuple confondait, dans l'ardeur de son zèle, son antique croyance avec sa foi nouvelle, invoquait tous ses dieux, et criait en pleurant. Vent qui donne la vie à des fleurs immortelles, toi, par qui le laurier vieillissant se flétrit, vent qui souffle du pain à court, étends tes ailes, ton plus beau laurier va mourir. Flot pur, où s'abreuve la poésie antique, Shield Harold sur vos bords revient pour succomber. Versez votre rosée à ce front héroïque que la mort seule a pu corber. Dieu rivaux, de nos pleurs sécher la source amère. Dieu vainqueur de Satan, Dieu vainqueur de Python, renouvelez pour lui les jours nombreux d'Homère et la vieillesse de Milton. N'invoquez pas les vents, insensés que vous êtes, leur souffle aime à flétrir la palme des poètes, tandis qu'ils mûrit les poissons. N'invoquez pas les flots des fontaines sacrées, ils brûlent tôt ou tard les lèvres inspirées, pour qui semblait couler leurs dons. N'invoquez pas les dieux, ils dorment, la mort veille. Pour peu qu'un bruit de gloire ait dénoncé vos jours, à son impitoyable oreille, la mort entend, les dieux sont sourds. Il n'est plus, toi qui fus sa patrie, pleure, ingrat Albion, l'exil paya ses chants. Berceau de ses aïeux, pleure, antique Nustrie, Corneille et lui sont tes enfants. Et toi que son trépas livre sans espérance, au chien des tyrans qu'aurait puni sévère, pleure, esclave, son lutte consolait ta souffrance, son glaive aurait brisé tes fers. Les Grecs le vengeront, ils l'ont juré. La gloire prépare les funèbres jeux qu'ils vont offrir à sa mémoire. Qu'il marche, que son cœur repose au milieu d'eux, enseveli par la victoire. Alors, avec le fer du croissant abattu, ils graveront sur son dernier asile. Oh, ça, que ne l'épargnais-tu? Il chantait comme Homère, il fut mort comme Achille. Ah, quels que soient les lieux par sa tombe illustrée, temple de la vertu, des arts, de la vaillance, dont l'ombre est fière encore et qu'a perdu la France, son ombre doit s'asseoir sous tes parvis sacrés. Westminster, ouvre-toi, levez-vous devant elle, de vos linceuls dépouillez les lambeaux. Royale majesté, et vous, race immortelle, majesté du talent, qui peuplez ces tombeaux, le voilà sur le seuil, il s'avance, il se nomme. Pressez-vous, faites place à ce digne héritier. Milton, place au poète. Howe, place au guerrier. Pressez-vous, roi, place au grand homme.